عسلامة مرحبا بكم في برومو كود لايف. قبل كل شيء عيدكم مبروك وسنين دايما الناس الكل تتابعوا فينا. لابيتود تاعكم تابعوا لا معنا نيلسون. بونجور. Bonjour tout le monde. باش نحكيو مع بعضنا على اهم الاحداث الرياضيه اللي باش تجي في الويكاند هذايا. البطولات الاوروبيه الكل يزون ريبري، دونك باش نحكيو عليهم بشويه وباش نختاروا اهم الماتشات اللي باش يصيروا في الويكاند ونعطيكم ان كوبون غانيون كي العاده. الجمعه اللي فاتت بون ايو غلطه، قلنا روما تورينو جول روما ماركيت تورينو لا، سينون لو ريست كله كان صحيح. ان شاء الله الجمعه هذيا نعاونوكم ونعطيكم دي كود نجموا تلعبوا عليهم. قبل هذا نحب نقول لكم اللي برومو كود حابه تفرح بكم بمناسبه العيد وعطاتكم دي زوفر جدد. اي واحد يعمل انسكريبسيون جديد في السيت نتاعنا نحكي 5000 دو بيانفونو، سي 5 دينار دو بيانفونو سو فورم دو بونوس. ومع اول ريشارج ال دوبل، مثلا انت جديد مشيت تقيد تلقى 5 دينار دو بيانفونو، وبعد حطيت ان كوبون دو 10 دينار باش تلقى في الكونت نتاعك الدوبل، يعني 20 دينار. دونك ça fait 20 دينار بلس 5 ça fait 25 دينار. دونك حتى كي تحط 100000 تلقى 200 دينار مي سو فورم دو بونوس. نعاود نقول راهو سو فورم دو بونوس، اي لو بونوس يلزمك تدوروا 7 fois à une cote inférieure ou égale à 2. هذه راهو حاجه عالميه، سي ان ستاندار مونديال، دونك مش حاجه نحن جبناها. بور لي انسكري القدم كيفي انا كيما نيلسون اكسيتيرا، تحطوا اون ريشارج تلقاو 50%. مثلا حطيت 10000 تلقاو 15 دينار، حطيت 100 دينار تلقى 50 دينار زايده كيف سو فورم دو بونوس، اي لو بونوس il doit être activé. هذه كانت لوفر نتاع برومو كود. كالعاده نرجعوا شويه نحكيو على بعض الاسئله والحاجات اللي تتداول على الصفحه نتاعنا، سورتو في لي كيسيون الكبار. الكيسيون اللي قاعده ترجع ديما هي ال 25%. راهو ال 25% على الربح ديجا دو 1، 25% راهي امبوزابل من الدوله، يعني في تو لي سيت راه باش تلقاو 25%. حتى في لي سيت اللي يقول لكم ما فماش 25% وتلقى لعبت ب 100000 مثلا ربحت 200 دينار وتلقى 200 دينار افيشي، راه وقت اللي باش تخرج فلوسك باش نحي لك 25% وتنجموا تجربوها. وانا جربتها انتم تنجموا تجربوها. راهو 25% سي امبوزابل. الحكايات الاخرين كل راهو سي دو ماركتينغ يلعبوا لك على الكلام. راهو 25% سور تو لي سيت. جرب تربح فلوسك، جرب خارج راهو تنحيو لك 25% تنجموا نتوما تجربوها. هذايا بارونتيز وسكنه تا اون اتاك ديريكتومون لو فيف دو سوجي ونحكيو على اهم الاحداث الرياضيه اللي باش تجي في الويكاند هذايا. دونك كيما كنت نقول لكم قبيله باش نرجعوا نحكيو على لي شامبيونات اوروبيان الكل بلوز اون ديتاي، نختاروا ماتشات. نيلسون كومونس بار كيل شامبيونات؟ On commence par le championnat espagnol. Ok, on commence par le championnat espagnol. Comme d'habitude, on a eu des belles matchs, des grands matchs. Et surtout avec les grands protagonistes de la Ligue espagnole, c'est Barcelone et Messi. Et il a marqué 2 buts formidables. Et il a bien joué. Et la question que tout le monde se pose par rapport à Messi, pourquoi il est capable de faire ce genre de performance avec le Barça et مع l'équipe nationale de l'Argentine، يعني ما نلقاوش في المستوى هذا. Ouais, c'est une question de motivation. C'est une question qu'on se pose en Argentine presque tous les jours. Mais je pense que c'est une question d'entourage des joueurs qui accompagnent Messi. Et c'est une question de mentalité. C'est la tête qui joue. Mais Messi, on dit souvent que Messi c'est lui qui choisit avec qui jouer en Argentine. يعني Messi اختار هو presque مع شكون يلعب. On a vu le changement avec le match du Nigeria quand il a demandé de faire entrer Kun Agüero. Donc on a comme l'impression que c'est Messi qui choisit avec qui jouer, et avec ça il est performant, hein. Il est performant, mais il n'est pas au même niveau qu'avec Barcelone. Ouais, ça reste une énigme. Oui, c'est sûr ça. Mais ça va rester toujours un énigme parce que je pense pas qu'il va continuer avec l'équipe de l'Argentine plusieurs années encore. Donc moi je pense qu'il lui reste encore une Coupe du Monde à jouer. Peut-être. On verra. Il aurait dû gagner la Coupe du Monde en Brésil. Hein? Ouais, c'est Higuaín, hein? C'est une opportunité, mais non, il aurait dû la gagner. Franchement, il aurait dû. Il était au top de sa carrière et il a bien joué en Super Coupe du Monde, mais malheureusement pour nous, on a eu Higuaín comme attaquant. Mais on a eu un bon Ligue espagnole cet week-end. Et le match Real Madrid aussi, ils ont montré qu'il peut jouer sans Cristiano Ronaldo pour le moment. Pour le moment, contre une équipe moyenne. Moyen et faible. Mais l'influence de Ronaldo, on a vu le nombre de supporters. Le الملعب تاع سانتياغو برنابيو كان الحقيقة يمكن من أكثر مرات وين شفنا الستاد فارغ هكاك. Peut-être c'est à cause de Ronaldo, peut-être qu'il n'y avait pas assez de personnes pour regarder le match. Il y a pas eu un grand recrutement de la part du Real Madrid. Peut-être que ça
que les supporters du Real n'étaient pas très satisfaits. Oui, c'est pas normal d'avoir les spectateurs, ils n'étaient pas nombreux dans le stade Santiago Bernabéu. Mais on va voir si Florentino Pérez il fait un effort pour Mbappé ou Neymar bien dans cette période Oui, cette période c'est un peu plus compliqué. L'hiver prochain. Peut-être, donc on verra. Donc pour toi, donc Real Madrid et le Barça vont gagner ce week-end aussi. Oui, et ce sont des matchs faciles qui viennent. Valladolid, c'est pas une équipe contre le Barça. Et les autres matchs que tu as choisis? Mais on a des bons matchs. Valencia, Espagnol et Barcelone. Et ils vont jouer à Barcelone. Mais l'historial, c'est toujours favorable au Valencia. Donc, même à Barcelone. Même à Barcelone. Donc tu penses que Valence va gagner ou Valence ne va pas perdre? Et Valence, ils vont pas perdre. Mais on a vu les matchs derniers contre l'Atlético Madrid, qu'ils ont bien joué la deuxième mi-temps. Et ils peuvent gagner donc. Donc ils vont gagner, je pense. D'accord. Donc après on a Séville. On a Séville aussi contre Villarreal. Aussi l'historial c'est favorable à Séville. Donc ils ont fait un très grand match. Et un triplé d'André Silva. Oui, André Silva, c'est un débutant dans la Ligue. Il a mis plus de buts avec le Séville qu'une saison avec Milan. Qu'avec Milan. Et aussi, ils sont une bonne équipe et très fort en défense. Et on a un joueur de l'Argentine qui s'appelle Mudo Vázquez. Il a très bien joué aussi. Il joue à quel poste? Il joue au milieu offensif. Numéro 10, normalement. Il a quel âge? Et 25. Il est convoqué par l'équipe nationale de l'Argentine. Il a déjà joué pour l'équipe de l'Italie, des matchs amicaux. Mais parce que sa mère, elle est italienne. Elle est italienne, voilà. Oui. D'accord, donc c'était ça à peu près pour le championnat espagnol. On passe au championnat anglais. On passe au championnat نعرف اللي برشا عباد تبع فينا مغرومين بالبطولة الإنجليزية. Bon, moi j'ai choisi quelques matchs ici. Donc on a أول match اللي باش نحكي عليه Arsenal West Ham. Les deux équipes خسروا الماتشاتهم الاولانيين يعني ارسنال عملت 2 ديفيت على 2 ماتش ميم سي لعب ضد سيتي وضد تشيلسي يعني الادفيرسير كان اقوى برشا يعني قوي ويست هام كيف خسرت 2 ماتشاتها الاولانيين لعبت كونتر ليفربول وخسرت دوميسيل جو بونس كونتر بورنموث دونك زوز يعني اون سواف دو فيكتوار زوز يلوجوا على لوغ بروميير بوين في البريمير ليغ مي شخصيا جو نفوا شخصيا مراش ارسنال ما تربحش الماتش هذايا جو فوا ارسنال غاني. Contre Chelsea, j'ai vu Arsenal, il y a un léger mieux par rapport à Manchester City. On sent que l'équipe بدأت تكربوري, بدأت يلقاو les automatismes بين بعضهم ou la patte d'Emery peut-être va commencer maintenant à se voir. Ouais, je pense que la semaine passée, je te dis, le projet d'Emery, ça prend au moins un mois pour prendre les automatismes, prendre l'idée de jeu dans la tête des joueurs. C'est très difficile à comprendre, lui. Il travaille beaucoup, avec beaucoup de vidéos, avec beaucoup de statistiques. Et donc, c'est difficile pour le joueur de comprendre. Mais quand il commence à comprendre, oui, assimiler le jeu, ça va marcher. D'accord. Donc, هو ستان ديربي راهو زوز les deux équipes موجودين في لندن زوز équipes يعني ستان ديربي يعني في زوز حوم لاصقين بعضهم بريسك. ما فيش احكام مسابقه لكن شخصيا نشوف ارسنال باش تفوز على ويست هام الكوت 1.35 باش ارسنال تفوز. اون باس ماتنون على ليفربول برايتون هوني ليفربول ارشي فافوري ليفربول ربحت زوج ماتشاتها الاولاني ليفربول ما قبلت حتى بونت نو كيسي اوكان بوت جوسكا لا ماركين لو بروميير ماتش 4 بوت لو دوزيام ماتش 2 بوت دونك اون موين دو 3 بوت بار ماتش وفي انفيلد ليفربول راه ما تسامحش وسورتو ضد ايكيب متوسطه ميم سي برايتون ربحت مانشستر يونايتد مي تقعد ايكيب يعني متوسطه جدا. هوني نشوف ليفربول باش تربح يمكن حتى من اكثر من هدف فارق يعني هانديكاب موان 1 تولي ليفربول الكوت تاعها 1.40 جو بونس كو الكوت هذاك تمشي. tu es d'accord? Ouais, Liverpool est super fort et même si Brighton ils sont vécus contre Manchester United, c'est un Manchester United qui joue à rien. Et même, je pense que c'est un complot contre l'entraîneur. On va parler de Manchester United. On va parler de Manchester United. Complot, on ne sait pas, mais on va parler. Donc, le troisième match qu'on a choisi, c'est Newcastle contre Chelsea.
هوني كيف تشيلسي 2 victoires sur 2 شفنا un nouveau style de jeu تشيلسي حكينا على ساري l'entraîneur تاعهم un nouveau système c'est pas un nouveau système mais c'est une nouvelle un nouveau style de jeu يعني نشوفوا des combinaisons جدد نشوفوا un football plus total يعني كي تشوف كانتي il est dans la surface de réparation كانتي كي وصل ماركا في الماتش الاول وفي الماتش الثاني شاط 2 تير كادري اللي حاجه ما عملهمش في سيزون كامله مع المدرب السابق كونتي دونك شوف فكر جديد وانيماسيون اوفنسيف جديده من تشيلسي اللي قادر يسجل اكثر من هدف ضد نيوكاسل ميم سي تلعب بالبرا مراش تشيلسي يخسر الماتش هذا دونك بور اسيوري دونك يفو ميو واحد يلعب x2 دونك يا تعادل يا فوز لتشيلسي تولي الكوت تاعها 1.20 دونك كوت محترمه بور اديسيوني من بعد تشوفوهم وحدهم دي كوت متوسطين ولا صغار مي راهم بعد بالملتيبل يوليو يعطيو حاجه تري انتريسونت وتو تشوفوها من بعد لو ديرني ماتش اللي باش نحكيو عليه مانشستر يونايتد توتنهام tu m'as parlé d'un complot c'est un grand mot complot ouais c'est parce que c'est pas normal une équipe comme Manchester United qui fait un match aussi mauvais contre Brighton donc il y a peut-être un problème de communication entre Mourinho et les joueurs. C'est sûr, ça on le voit dans les matchs, on le voit dans les conférences de presse et c'est Mourinho. C'est la fameuse 3e année de Mourinho, il a toujours échoué. ملي كان في الانتر في الريال ولا في تشيلسي مورينيو يعمل 2 سيزون طياره برشا في لا 3e سيزون ديما فما مشاكل وفما يصيروا دي بروبليم مع الملاعبيه ان شاء الله ان توكا ان شاء الله الاحباء مانشستر يونايتد ما يصيروش الحكايه هذه بيرسونيلمون جو نفوا با مانشستر يونايتد بيرتر كونتر توتنهام ميم سي توتنهام حكينا على اللي ليكيب ما تبدلتش حكينا سي توجور لي ميم جوار ديما فرد اوتوماتيزم اكسيتيرا مي مانشستر يونايتد خسرت مع برايتون تو دو ميور ما تنجمش تخسر جوج ماتشات ورا بعضهم سينو سا سخي بالنسبه ليهم كاتاستروفيك دونك نتصور 1 x يعني يا مانشستر يونايتد تربح يا تعادل في المباراه هذيا كوت 1.40 tu es d'accord ou tu vois Tottenham gagner? Moi je vois Tottenham gagner et pour moi ils sont beaucoup plus forts et en défense et aussi en attaque et donc je vois Tottenham gagner. Moi je ne vois pas Tottenham gagner en tout cas pour les explications que j'ai données mais on verra de toute façon c'est du football et on sait jamais. نوتيو صفحة البطولة الإنجليزية ونتعداو البطولة الإيطالية on parle un peu de la Serie A. Oui, la Serie A. Bien sûr, comment tu as vu le premier match de Cristiano? Et c'était un match un peu bizarre pour lui et il n'a pas eu le protagonisme comme au Real Madrid et même il a eu des occasions ratées. Mais il a beaucoup tenté, il a voulu marquer. Il a voulu marquer, il voulait la photo. Donc mais c'était dommage pour lui, il n'a pas marqué, il a eu même un problème avec les gardiens. Donc, oui. Mais c'est Cristiano Ronaldo, on va le voir à 100% d'ici quelques semaines. De toute façon, Cristiano Ronaldo, il est formaté pour gagner la Champions League. Il a dit lui-même في les conférences de presse, je suis venu pour gagner la Champions League. Donc, يحب يعمل فاز تشامبيونز ليج مع مانشستر يونايتد مع ريال مدريد 3 ولا 4 مرات ويحب كيف مع اليوفي يفوز بها باش هكاك وين يمشي رونالدو يكون عمل يحب يولي اون ليجند يعني مي بون دونك la Juve va jouer contre la Lazio cette semaine. Lazio qui a perdu son match à domicile contre Napoli et je pense même si l'année dernière Lazio a gagné la Juve à l'extérieur cette année je pense pas il y a un tel engouement par rapport à la Juve et par rapport à Cristiano Ronaldo. Le ticket تاع الستاد les billets du stade ont été vendus à 15 jours en avance. Donc engouement كبير Cristiano Ronaldo il va tout faire pour marquer cette fois à domicile pour mettre le public dans sa poche public et Liken il a applaudi Cristiano avec le retourné donc فما علاقة كبيرة بين public Juventus. Il y a déjà une bonne relation voilà, entre même s'il n'a jamais joué à domicile il y a déjà une très bonne relation entre le public et Cristiano et même dans la communication de Cristiano on le voit sur Instagram on le voit sur Twitter il a dit que c'était très facile arriver à Juventus donc grande équipe etc. Son fils il a mis le maillot de la Juve avec Cola c'est de la communication pour mettre le public dans sa poche et je pense qu'il a bien réussi son coup donc on va bien la Juve gagner contre la Lazio. J'ai choisi le match Roma-Atalanta. La Roma a fait un bon premier match contre Torino à l'extérieur avec un but magnifique franchement. But à Dzeko الحقيقة رائع. شفنا un effort de Kluivert déjà au départ puis la finition de Dzeko pied gauche angle opposé c'était magnifique. Tu vois la Roma gagner? Je vois la Roma gagner, c'est une bonne équipe, c'est bon en attaque, en défense et je pense que match tras match ils vont améliorer le jeu.
Ils sont pas très contents de Pastore. Non, Son premier match. Pastore, c'est un joueur lent, mais il est très tactique. On va les voir dans les grands matchs. Parce qu'il a remplacé numériquement Nainggolan, donc il s'attendait à voir ce même genre de joueur. Non, c'est pas le même joueur. Mais il va prendre ses marques en tout cas. Il a déjà excellé au championnat italien avec Palermo, je crois. Avec Palermo, il a fait des très belles saisons avec Palermo. Donc. Fiorentina Chievo maintenant. Donc on est d'accord, la Roma peut gagner. La Roma va gagner normalement. Oui. Et Fiorentina Chievo. Moi, je pense que Fiorentina est le plus fort. Ils ont fait un bon mercato aussi, Fiorentina. Ils ont gardé leur meilleur joueur, Chiesa. Ils ont gardé le fils de Simeone. Donc ils ont fait un bon mercato et je pense qu'ils vont rester dans la continuité. Et je pense que Fiorentina va gagner Chievo. Cote n'est pas une très grande cote, 1,45. Mais je pense que Fiorentina va gagner. Voilà. On va pas parler du PSG. Le PSG va jouer à domicile, va gagner. Bon. Comme d'habitude, le champion J'ai envie de dire français... comme d'habitude, mais sauf quand tu as une équipe comme le Paris Saint-Germain qui domine tellement le championnat, tu n'as même plus envie de regarder le championnat français. يعني كتب عندك جمعيه كما كنت نحكي كما بي جي اللي تفوت الناس الكل وين تمشي باش تربح وتفوز بالكوب وكوب لا ليغ وبالبطوله اكسترا يعني حتى لي كود باش تلعب تلقى بي جي 1-0-8 1-0-7 c'est rien يعني tu passes ouais. Mais en tout cas on doit faire attention parce qu'il y a des problèmes dans le fair play financier avec le PSG. Donc je sais pas s'ils seront obligés à vendre quelques joueurs. Et donc, on va voir je pense qu'il y a toujours des magouilles pour contourner le fair play financier. Ils ont acheté Neymar à 220 millions d'euros parce que pour des raisons publicitaires, le Qatar a voulu acheter Neymar, etc., etc. Donc, c'est de la poudre aux yeux, le fair play financier. Mais bon, donc voilà, حكينا على أهم الأحداث que ce soit championnat d'Espagne, championnat d'Angleterre ou championnat d'Italie. إن شاء الله نكونوا فتناكم كالعادة توا باش تخرج الكوبون غانيون اللي احنا نسميه بعد يهبط على الباج برومو كود نتاعنا اقعدوا تابعونا على الباج n'importe quelle question على اللايف تشات que soit sur le site www.promocode.com ولا على الباج نتاعنا برومو كود sur Twitter كيف برومو كود ولا sur Instagram اي سؤال que ce soit فني ولا حاجه on est là pour vous répondre 24 sur 24 على السيرفيس تاعنا donc voilà كونوا في الموعد ان شاء الله نتقابلوا نحن الجمعه الجايه. Merci.